Zuqc doz hoc dauh gorngv taux mbuo Tin-Hungh mienh maaih buo nzangh. Tin-Hungh mienh maaih buo nzangh mienh se hnangv nor. Maaih buo nzangh mienh, ninh gorngv, Baulo fin-saeng gorngv taux wuov maaih buo nzangh mienh se mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc. Wuov norm leiz-baaix yie gorngv taux mbuo zuangx yungz daaih oc. Norm leiz-baaix yie gorngv taux mbuo maaih buo nzangh mienh se benx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh. Jangx mbuo baaux nzung yaac gorngv oc, mbuo bun Singx Lingh dorh mbuo, dorh jauv mbuo, mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv nor hnamv mienh oc. Mbuo zuqc zoux cuotv daaih gengh hnangv nor gorngv nor oc, hnangv nzung gorngv nor. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo mangc taux maaih buo nzangh mienh sienx Tin-Hungh naaiv, sienx Yesu naaiv, mbuo mv zeiz gorngv, o, kungx duqv sienx liuz Yesu, yie mbuo hiuv duqv sienx Yesu liuz duqv, mv zeiz hnangv nor. Mv baac aengx maaih ganh nzangh mienh, mbuo zuqc mangc taux oc. Aengx maaih ganh nzangh, ganh nyungc mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Yie mv zeiz gorngv doqc ninh fai ganh dauh oc, mv baac yie oix gorngv taux gorngv maaih paah mengh gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Yesu naaiv mbuo maaih i buo nzangh mienh, se weic zuqc mbuo sienx nyei jauv. Mbuo gorngv mbuo laengz sienx Yesu mv baac mv fih hnangv oc. Mbuo maaih i buo nzangh mienh se eix leiz se hnangv nor. Hnangv naaic mbuo doqc Ging-Sou yiem wuov Da'yietv Ko^lin^to oc, da'2 zaang 14 yiemc taux da'3 yiemc, da'3 zaang da'4 yiemc wuov. Da'yietv Ko^lin^to oc, 1 Corinthians chapter 2, verse 14 to chapter 3, verse 4. Naaiv mbuo doqc mangc gaax oc, ninh gorngv taux Singx Lingh bun cong-mengh. Singx Lingh bun cong-mengh bun haaix nyungc mbuo yietc zungv yiem sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Haaix dauh maiv maaih Singx Lingh, maiv haih zipv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc mienh maiv haih mengh baeqc naaiv deix zingh nyeic, zungv funx se hngongx haic, weic zuqc kungx maaih Singx Lingh nyei mienh cingx daaih haih samx duqv cuotv. Maaih Singx Lingh nyei mienh haih samx duqv cuotv maanc sic, mv baac maiv maaih haaix dauh haih samx duqv cuotv ninh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh haih hiuv duqv Ziouv nyei hnyouv? Haaix dauh haih njaaux ninh? Mv baac mbuo maaih Giduc nyei hnyouv. Yietv Ko^lin^to da'3 zaang da'1 taux da'4 yiemc. Ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, zinh ndaangc yie caux meih mbuo gorngv waac, yie maiv haih caux maaih Singx Lingh nyei mienh gorngv. Oix zuqc caux meih mbuo gorngv hnangv meih mbuo corc guei baamh gen. Ei sienx Giduc meih mbuo se hnangv gu'nguaaz nor. Wuov zanc yie corc oix zuqc longc nyorx uix meih mbuo, maiv haih longc hnaangx. Taux ih zanc meih mbuo corc nyanc maiv duqv, weic zuqc meih mbuo corc yiem hnangv guei baamh gen nyei mienh yiem nor. Yiem naaic maaih laanh hanc laanh caux fiuv-nzaeng nyei sic. Naaiv bun cing meih mbuo corc guei baamh gen, yaac zoux hnangv guei baamh gen nyei mienh zoux nor, maiv zeiz? Meih mbuo maaih laanh gorngv, Yie gan Baulo. Maaih laanh gorngv, Yie gan Apollo. Naaiv maiv zeiz zoux hnangv guei baamh gen nyei mienh fai? Mbuo daux gaux, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dorh yie mbuo ih hnoi fu-sux Ziouv nzuonx daaih duqv ceng Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun yie mbuo yaac duqv ceng Ziouv yaac maaih baengh orn yiem naaiv norm ziangh hoc, norm yie mbuo zorqv fungx bun Ziouv. Tov Ziouv dorh yie mbuo muangx Ziouv nyei doz, bun yie mbuo haih muangx duqv mengh baeqc. Dongh yie mbenc daaih nyei sou yaac tov Ziouv zoux yie nyei fin-saeng dorh yie, bun yie haih gorngv duqv mengh baeqc. Naaiv deix sou yie mbenc daaih nyei naaiv deix waac, Ging-Sou waac, tov Singx Lingh dorh jauv oc. Zanc yie jouh Ziouv daux gaux, dengv Yesu nyei mbuox, aamen. Naaiv ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac gorngv taux Singx Lingh dorh mbuo. Maaih buo yiemc mienh se hnangv naaic oc. Baulo gorngv, zinh ndaangc yie caux meih mbuo naaic, yie maiv haih gorngv waac caux meih mbuo dongh wuov maiv maaih Singx Lingh, maiv maaih Singx Lingh nyei mienh, maiv maaih Singx Lingh dorh mienh, yie maiv haih gorngv waac caux meih mbuo. Baac yie zuqc caux meih mbuo gorngv dongh wuov maaih Singx Lingh dorh nyei mienh oc. Mv zeiz oc, ninh gorngv, yie caux meih mbuo gorngv waac zinh ndaangc, yie caux mbuo yiem, yie gorngv waac, oix zuqc caux mbuo gorngv dongh wuov maiv maaih Singx Lingh dorh wuov deix. Baac maaih Singx Lingh nyei, ninh gorngv taux oc. Naaiv maaih buo nzangc mienh yiem naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Se wuov mbuo oix zuqc zorqv mangc gaax, zorqv daaih mangc gaax oc. Maaih Singx Lingh dorh wuov deix, ninh haih mengh baeqc. Maaih Singx Lingh nyei mienh haih samx duqv cuotv, mv baac maiv maaih haaix dauh hiuv duqv ninh maaih Singx Lingh dorh. Hnangv naaic eix leiz se Tin-Hungh bun nyei Singx Lingh oc, yiem mbuo dauh dauh nyei hnyouv, yiem mbuo dongh wuov haih mangc duqv cuotv, haih samx duqv cuotv maanc sic, mv baac maiv maaih haaix dauh hiuv mbuo nyungc wuov eix leiz se hnangv nor. Aeqv, dongh mv deix Ging-Sou nyei waac Baulo gorngv taux, yie mbuo zorqv naaiv nyungc mienh daaih samx mangc, aengx caux ganh nyungc mienh aengx samx mangc sienx Yesu. Eix leiz se oc, maaih buo nzangc mienh, maaih buo nyungc mienh naaiv mbuo sienx Yesu. Maaih deix aqv, sienx daaih laengz sienx nduov, mingh zoux leiz-baaix nyei, mingh taux leiz-baaix dorngh mi'aqv. Ih hnoi mbuo mv deix naaiv mingh taux leiz-baaix dorngh mi'aqv. Maaih deix aqv, laengz sienx nyei, mv baac mv mingh leiz-baaix. Yiem haaix ih hnoi ih zanc oc, ninh mbuo yiem haaix mv hiuv, yiem biauv fai yiem haaix ndau fai mv hiuv. Maaih deix aqv, sienx nyei, daaih taux muangx Ging-Sou yaac mv bieqc hnyouv, zueiz jienv ga'nyiec go nyei, ga'huaav ga'hlen go nyei oc, muangx fin-saeng zunh doz, muangx ninh zunh doz gorngv taux, gorngv zuqc yie nor butv qiex mi'aqv. Gorngv zuqc yie nor, ov, naaic ninh kungx mangc yie gorngv hnangv. A'hnoi yie daaih zoux diuc jauv, ninh hnoi dorh yie daaih gorngv naaic. Buo yiemc mienh eix leiz se hnangv nor. Mv baac mbuo mv zeiz dongh deix oc, mbuo zuqc zoux wuov dongh maaih Singx Lingh dorh nyei, gunv bieqc leiz-baaix dorngh daaih zoux leiz-baaix aqv. Ih hnoi maaih mbuo dorh jienv mbuo nyei hmuangv doic daaih taux zoux leiz-baaix oc. Dorh jienv mbuo nyei domh mienh daaih zoux leiz-baaix, dorh jienv mbuo nyei fu'jueiv. Ih zanc mbuo fu'jueiv mbuo dorh mv taux ninh mbuo oc. Mbuo heuc ninh mbuo zungv mv dongz aqv, dorh mv taux ninh mbuo, daaih kungx mbuo ganh domh mienh daaih hnangv. Hnangv naaic mbuo mangc mv deix naaiv, laengz zingh dongh mbuo dorh duqv mbuo nyei fu'jueiv daaih mv deix naaiv oc. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dongh wuov mbuo nyei fu'jueiv corc se aengx gan mbuo nyei daaih zoux leiz-baaix nyei wuov deix. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Mbuo yaac zoux duqv nyungc zeiv bun ninh mbuo oix zuotc longx haic. Hnangv naaic, meih mbuo zuqc jaa-ndaangc njaaux mbuo fu'jueiv. Maaih buo nzangc mienh eix leiz se bieqc hnyouv fai mbuo nzuonx deix baan laaix hnangv daaih meih mbuo mv bieqc hnyouv yie gorngv taux naaiv oc. Mv baac tov Singx Lingh tengx jienv meih mbuo haih duqv bieqc hnyouv. Yie gorngv taux maaih buo nzangc mienh se mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv yiem Ging-Sou nyei waac oc. Baulo gorngv taux introduction nor, mbuo baamh mienh se maaih buo nzangc mienh. Da'yietv nzangc hnangv nor, da'yietv nzangc se dongh maiv maaih Singx Lingh dorh nyei mienh. Da'nyeic nzangc se dongh maaih Singx Lingh dorh nyei mienh. Da'faam nzangc se dongh maaih orv sin maaih nziaamv nyei mienh. Baulo gorngv taux maaih orv sin maaih nziaamv, mv baac mv gunv haaix nyungc wuov. Maaih orv sin maaih nziaamv nyei, daaih caux mbuo fih hnangv nyei, mv baac ninh mv gunv taux ninh sienx nyei jauv. Ninh mv gunv taux dongh ninh buoqc zaangc haaix nyungc, ninh oix zuqc sienx longx fai sienx mv longx, ninh mv gunv taux. Sueih oc, ninh gorngv sueih yie, naaiv norm deic-bung naaiv freedom, naaiv bungx nqoi deic-bung, sueih yie sienx haaix nyungc sienx, sueih yie sienx duqv longx mv longx oc. Ninh gorngv, dongh mv deix naaiv mbuo, dongh Baulo gorngv taux da'faam nzangc oc. Sueih ninh mbuo, ninh mbuo m'daaih oix sienx fai mv sienx, sueih ninh mbuo. Ninh dongh norm eix leiz oc. Maaih deix sienx nyei, oix sienx daaih oix sienx longx nyei ei jienv zoux. Maaih deix sienx daaih gorngv sienx longx kouv haic, mingh zoux leiz-baaix nor, norm leiz-baaix mingh mangc haic, kouv haic, aqc haic. Sienx longx naaic aqc duqv zoux haic. Meih mbuo sienx ndongc naaic longx, sienx ndongc naaic muonc laeh. Mv sienx Yesu zungv mv ndongc naaic kouv niaa, mv ndongc naaic aqc niaa. Mbuo waac gaax gorngv, gorngv mbuo mv sienx Yesu nyungc, mv sienx longx nyungc, Tin-Hungh hnangv nor haih hnamv mbuo. Tin-Hungh hnangv nor bun daaih zuoqc mbuo nzuonx. Tin-Hungh baeqc baeqc bun ninh ndoqc Dorn daaih zuoqc mbuo nzuonx ni. Hnangv naaic mbuo zuqc sienx longx. Se dongh naaiv ih hnoi mbuo mangc taux buo nzangc mienh oc, gorngv taux da'yietv, da'nyeic, da'faam nzangc se hnangv nor. Hnangv naaic mbuo naaiv deix buo nzangc mienh se maaih buo nyungc eix leiz. Oix gorngv taux se bun mbuo hiuv se maaih hnangv naaiv oc. Da'yietv nzangc wuov, dongh maiv maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, mv fai Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Ninh gorngv tin deic zeix daaih oc. Mbuo baamh mienh gorngv tin deic zeix daaih wuov, faam-mueic zeix daaih wuov oc. Hnangv naaic, janx waac ninh gorngv unspiritual or natural people. Mbuo mv maaih Singx Lingh dorh nyei mienh naaic, mv gunv oc, Singx Lingh naaiv sienx aqc, sienx muonc daaih aqc haic, sienx muonc daaih kouv haic, sienx cou deix. Hnangv nor gorngv, sienx cou deix nyungc, yie mbuo hnangv naaiv zuqc longc cingv fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo yiem jiu-baang oc, sienx cou deix. Mv baac mbuo mv duqv mingh muangx ninh mbuo gorngv deix hienh mbienx waac oc, sienx cou deix naaiv. Duqv mingh muangx gorngv hienh mbienx waac. Ninh mbuo gorngv nyei waac se longc mv zuqc, mv zuqc bieqc hnyouv ninh mbuo, duqv bieqc hnyouv caux ninh mbuo dongh mv nzangc mienh aqv. Mbuo oix zuqc mangc taux gorngv da'yietv nzangc, da'yietv nyungc naaiv Singx Lingh, maiv maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, fai tin deic zeix daaih nyei mienh hnangv. Da'yietv nzangc, Ko^lin^to wuov, da'yietv Ko^lin^to naaiv 2 zaang 14 yiemc naaiv ninh gorngv taux, haaix dauh maiv maaih Singx Lingh, maiv maaih Singx Lingh, maiv haih zipv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc mienh maiv haih mengh baeqc naaiv deix zingh nyeic, zungv funx se hngongx haic, weic zuqc kungx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh cingx daaih haih samx duqv cuotv. Kungx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh haih samx duqv cuotv. Gorngv mv maaih Singx Lingh dorh nyei mienh se hngongx funx hnangv hngongx nyei nor. Hngongx nyei naaic, Singx Lingh ceix bun mbuo nyei en naaic mbuo mv hiuv duqv longc. Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei gong naaic nyei nyungc-nyungc naaic longx nyei mbuo mv haih zoux, mv haih bun Singx Lingh dorh mbuo zoux. Mbuo ei mbuo ganh hnyouv hanc zoux hnangv. Hnangv naaic se benx eix leiz dongh naaiv mv maaih Singx Lingh dorh nyei mienh oc, da'faam nzangc mienh. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv oc, da'yietv nyungc se hnangv nor. Dongh maiv maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, Baulo dorh daaih beiv taux oc, dongh maiv maaih douh zong nyei mienh, yaac maiv haih hiuv duqv, maiv haih tiuv hnyouv sienx Yesu nyei mienh, cingx maiv hiuv duqv Tin-Hungh, yaac maiv hiuv duqv naaiv dauh Singx Lingh oc. Ninh mbuo maiv hiuv, maiv sienx, weic zuqc ninh mbuo maiv sienx, maiv hiuv naaiv dauh Singx Lingh dongh haaix nyungc, Singx Lingh naaic gorngv taux haaix nyungc, Tin-Hungh naaic dongh haaix dauh. Maaih Vietnam nyei mienh muoz, sienx Tin-Hungh nyei mienh, gorngv yietc diuh kouv, gorngv yietc nyungc, yietc yiemc Ging-Sou daaih, gorngv bun mbuo ih zanc Vietnam deic-bung fai Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung maaih wuom yiemx ndau mbaang, mienh daic camv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih, maiv sienx nyei mienh yaac maaih daic. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv taux zoux haaix nyungc heuc jienv lungh gorngv, lungh zaangc aac, yie mbuo maiv dorngc haaix nyungc niaa oc. Naaiv dauh youz ninh cuotv daaih gorngv taux bun mbuo lungh ndiev mienh hiuv nor, ninh gorngv taux, lungh zaangc aac, yie mbuo maiv dorngc haaix nyungc niaa, zoux haaix nyungc ndongc naaiv hoic yie mbuo, naaiv kang zeqc naanc ndongc naaiv kouv bun yie mbuo. Ninh gorngv taux dengv yiemc Ging-Sou oc. Ninh gorngv, maaih nyei, weic zuqc meih mbuo, mbuo baamh mienh aah, zoux zuiz oc, mbuo maiv sienx Tin-Hungh, mbuo mingh zaangc ganh nyungc, mbuo hnyouv ngaengc. Tin-Hungh cingx daaih bun lungh zaangc hnangv naaiv zoux hoic mbuo baamh mienh. Ninh hnangv nor gorngv. Mbuo maaih zuiz oc, ninh gorngv mbuo maaih zuiz. Ninh mv deqv daaih mbuox, mv baac ninh gorngv mbuo baamh mienh naaiv maaih zuiz. Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz nyei, naaiv se horpc nyei oc. Bun mbuo jangx taux Tin-Hungh hnangv naaic gorngv taux. Mv baac yie mv hiuv duqv ninh mbuox, mv baac ninh gorngv taux hnangv nor cuotv daaih. Vietnam mienh muoz, ninh mbuo za'gengh nduov zuqc guangc maengc camv yaac wuom yiem biauv waaic oc, guaatv biauv, wuom ndau mbaang guaatv biauv, torngx biauv lo haaix deix ziex nyungc mienh daic camv, mienh maanh daic camv oc, ziex nyungc cuotv daaih. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux naaiv se benx mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh, maiv sienx Tin-Hungh, maiv sienx naaiv dauh Singx Lingh nyei mienh, baamh mienh zoux nyei, ninh mbuo maiv hiuv duqv. Mbiv wuov kangv oc, bun taux mbuo maaih orv maaih sin. Haaix zanc fin-saeng zunh doz gorngv taux ziepc nzaangc jaax nyei jauv bun ninh mbuo haiz, zungv hnangv gorngv a'nziaauc nor, maiv maaih jienv nyei jauv bun ninh mbuo. Maiv maaih jienv nyei jauv bun ninh mbuo. Zunh doz laaix duqv gorngv naaic gorngv a'nziaauc hnangv. Yie mv bieqc hnyouv, yie mv muangx lorqc. Naaic yaac daaih gorngv, gorngv yie mbuo hnangv, mv muangx lorqc. Mv zeiz hnangv nor. Mv baac zien-zien tov oix zuqc muangx oc. Zien-zien oix zuqc muangx nyei, zuqc zunh doz naaic heuc mbuo muangx nyei, mv baac mv zeiz ninh ganh gorngv cuotv daaih, mv baac yiem Ging-Sou mbenc cuotv daaih oc. Hnangv naaic se benx gorngv taux bun mbuo bieqc hnyouv, ih zanc yie mbuo oix zuqc sienx Tin-Hungh. Mv sienx nor yie mbuo mv zuqc dingc zuiz. Loz-hnoi mbiungc-suiv imx yiemx lungh ndiev, Noyaa nyei seix zeiv oc. Mv baac yiem Noyaa nyei seix zeiv njiec nyei fun-faqv aqv, daaih mv douc aqv. Ninh Tin-Hungh gorngv, mv bun yiemx aqv, mv hnangv nor aqv. Mv baac bun baamh mienh oc, bun mbuo mienh maanh ganh daic, bun mienh maanh ganh oix zuqc mbuo maaih nyungc hoic mbuo. Hnangv naaiv mbuo maaih mborqv jaax deic-bung waaic oc, meih hoic yie nyei maengc, yie hoic meih maengc, ziex nyungc mbuo ganh mienh maanh nor zuqc jienv mingh. Mv baac aengx hiaangx jienv daaih oc, aengx zuqc jienv mingh hnangv naaic, tiuv jienv mbuo nyei maengc mingh. Mbuo norm lungh ndiev naaiv, mbuo baamh mienh naaiv. Naaiv Noyaa nyei ziangh hoc Tin-Hungh mbuox ninh gapv nzangv, mienh jatv ninh. Lungh guaih norm mv nzang lorqc, guaih gapv nzangv nyei jiex-mbong. Noyaa taux, Tin-Hungh mbuox yie oc, mv baac ninh mv mbuox haaix dauh. Tin-Hungh mbuox yie, mbuo jatv yie, mv benx nyungc oc. Mv baac taux ziangh hoc ninh bieqc nzangv mi'aqv, baamh mienh naaiv daic jienv mi'aqv, wuom yiemx jienv faaux daic jienv mi'aqv. Zuqc nzengc aqv. Yiem taux hlang jiex nyei dorngx, 40 hnoi 40 muonz oc. Hnangv naaic ih zanc nyei lungh ndiev, Tin-Hungh mv bun wuom yiemx lungh ndiev, mv maaih mbiungc-suiv imx aqv, yiemx aqv. Aeqv, oix zuqc hnangv naaiv cuotv daaih bun mbuo baamh mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Oix zuqc hnangv nor bun cuotv daaih. Tin-Hungh mbuox Noyaa, yie naaiv mingh yie bun diuh jung hinc cuotv lungh, bun meih mbuo zieqv duqv naaiv benx ziangh hoc yie caux meih laengz nyei waac wuov. Naaiv diuh jung naaiv mbuo heuc jung, jung hungh wuov, cuotv daaih lungh daaih wuov oc. Mbuo funx gorngv mbuo se jung, diuh jung daamx zuqc haaix deix dorngx naaiv, haaix deix dorngx mienh maaih gu'nguaaz nor, mbuo corc hnangv nor cai oc. Daamx zuqc norm laangz nor, gorngv norm laangz mienh maaih gu'nguaaz, deix se dorh maaih gu'nguaaz. Mbuo corc hnangv nor cai, mv baac deix zien naaic Tin-Hungh nyei ziangh hoc caux Noyaa mbuo nyei ziangh hoc, mbuo mv zuqc funx naaic, mv baac mbuo funx gorngv, mbuo Yesu mienh mbuo funx gorngv, nor Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac naaiv naaic, mbuo oix zuqc funx gorngv mbiungc-suiv imx yiem lungh ndiev wuov, Tin-Hungh mv zoux aqv, yie naaic daaih oc. Bun mbuo baamh mienh ganh maaih nyungc cuotv daaih hoic mbuo. Hnangv naaic benx hnangv nor eix leiz. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv se gorngv taux dongh nyungc mienh oc, maiv hiuv duqv liuz Tin-Hungh ceix daaih naaiv bun mbuo ganh maaih nyungc hoic mbuo. Da'yietv Ko^lin^to fih hnangv nyei da'1 zaang da'8 yiemc wuov, Tin-Hungh yaac oix bun ninh meih mbuo sienx duqv wuonv taux setv mueiz. Ziouv Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi meih mbuo ziouc maiv maaih dorngx zuqc daanh, maiv maaih dorngx zuqc nqemh. Mbuo sienx wuonv nyei mienh oix zuqc hnangv naaiv oc, hiuv duqv oix zuqc bieqc hnyouv naaiv. Mbuo maiv gaengh, mbuo maiv sienx wuonv nyei mienh oix zuqc bieqc hnyouv oc, oix zuqc gauh bieqc hnyouv longx. Yiem 4 wuov oc, maaih orv sin nyei mienh se hnangv m'zing mbuov nyei mienh, yaac mangc maiv buatc njang yiem Tin-Hungh nyei hnamv ceng zuqc nqaang orqv wuov dauh gunv jienv hmuangx, gunv jienv hmuangx maiv haiz Tin-Hungh nyei fienx, maiv haiz Tin-Hungh kuv fienx. Hmuangx, yiem hmuangx wuov dauh gunv jienv mbuo. Gorngv mbuo maiv hiuv Tin-Hungh, maaih orv sin nyei mienh oc, maaih nziaamv nyei mienh wuov deix hnangv, mv maaih Singx Lingh doix mienh hnangv nor. Mbuo hmuangx wuov dauh gunv jienv mbuo. Naaiv yiem naaiv da'nyeic Ko^lin^to oc, ndih wuov, gorngv da'feix zaang da'faam da'feix yiemc gorngv, se gorngv yie mbuo zunh nyei kuv fienx, Baulo gorngv, se hnangv maaih ndie buang jienv bun meih mbuo, buang jienv bun mienh maiv mengh baeqc nor, se kungx buang jienv bun zuqc mietc nyei mienh maiv mengh baeqc hnangv. Da'feix, ninh mbuo maiv sienx weic zuqc gunv baamh gen wuov dauh mienv nyei hungh, Saadaan, bun ninh mbuo nyei hnyouv hmuangx, maiv mengh baeqc. Ninh nqaeqv jienv maiv bun hiuv kuv fienx nyei njang ziux mienh, ziux ninh mbuo. Naaiv kuv fienx se gorngv Giduc, dongh zuangv Tin-Hungh wuov dauh nyei njang-laangc. Kuv fienx oc, mbuo gorngv mbuo maiv zuotc, mbuo mv bieqc hnyouv, naaiv hnangv nor, mbuo muangx yaac mv bieqc hnyouv nor, mbuo mv maaih Singx Lingh dorh nor, mbuo maaih hmuangx wuov dauh gunv jienv mbuo, muangx yaac mv mengh baeqc. Hnangv maaih ndie buang jienv mbuo nyei hmien, maaih ndie buang mbuo m'normh, torngv mbuo m'normh, mbuo muangx mv mengh baeqc. Da'nyeic nyungc oc, maaih orv sin, maaih orv maaih sin wuov, wuov nzangc wuov nyungc mienh, wuov nzangc mienh, maaih orv sin wuov nzangc mienh. Hnangv naaic, hnangv haaix nor? Maaih orv maaih sin wuov nzangc mienh. Se eix leiz da'hnangv mbuo nor, hnangv mbuo ih zanc nor maaih orv maaih sin nyei, maaih nziaamv nyei, mv baac mv hiuv duqv oc, dongh zoux haaix nyungc oix zuqc hnangv nor. Ninh hnamv ganh nyungc, ninh maiv sienx, ninh sienx nyei jauv ganh nyungc, ninh yaac mv hnangv mbuo oc. Naaiv nzangc mienh, ninh gorngv oc, yiem eix wuov, naaiv deix maaih orv sin nyei mienh corc se kouv hoqc benx gu'nguaaz yiem Giduc Yesu hnangv. Aeqv, ninh mbuo maiv haih hlo yiem njoux en nyei jauv, yaac maiv maaih cong-mengh yiem Yesu Giduc. Ninh mbuo mv haih hlo yiem njoux en nyei jauv naaic. Duqv njoux fai mv gaengh duqv njoux, zueiz yungz daaih fai mv gaengh zueiz yungz, mv mengh baeqc, mv hiuv duqv, mv maaih njoux en yiem ninh mbuo hnyouv, yiem ninh mbuo maengc, mv hiuv duqv, mv bieqc hnyouv caux Yesu, yiem Yesu Giduc. Se gorngv meih mbuo bieqc hnyouv Yesu Giduc, meih mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, meih mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv yie mbuo maaih njoux en tengx jienv nyei oc. Yie mbuo maaih njoux en tengx yie mbuo nyei. Yiem da'yietv Ko^lin^to oc, da'faam zaang da'yietv da'faam yiemc wuov yaac gorngv, Zuangx gorx-youz aac, zinh ndaangc yie caux meih mbuo gorngv waac, yie maiv haih hnangv caux maaih Singx Lingh nyei mienh gorngv, dongh jangx mbuo doqc wuov, jiex daaih wuov oc. Oix zuqc caux meih mbuo gorngv hnangv meih mbuo corc guei baamh gen. Ei sienx Giduc meih mbuo se hnangv gu'nguaaz nor. Wuov zanc yie oix zuqc longc nyorx uix meih mbuo, maiv haih longc hnaangx, weic zuqc meih mbuo maiv haih, maiv gaengh mengh baeqc, meih mbuo maiv gaengh haih nyanc hnaangx. Taux ih zanc meih mbuo corc nyanc maiv duqv, weic zuqc meih mbuo corc yiem hnangv guei baamh gen nyei mienh yiem nor. Yiem naaic maaih laanh hnamv laanh caux fiuv-nzaeng nyei sic, naaiv bun ceng meih mbuo corc guei baamh gen. Bun ceng meih mbuo corc guei, corc guei, corc guei baamh gen, yaac zoux hnangv guei baamh gen nyei mienh zoux nor maiv zeiz. Mbuo guei baamh gen naaic hnangv nor, guei baamh gen, yie gorngv jiex mi'aqv oc. Guei baamh gen naaic mbuo ei mbuo hnyouv hanc zoux nyei, ziex nyungc nyei mv horpc Tin-Hungh wuov, mv puix Tin-Hungh wuov deix wuov, mv puix mbuo jiu-baang doic wuov deix wuov oc, mbuo ei baamh gen zoux. Mbuo zuqc hnyouv hanc zoux se dongh deix ei baamh gen nyei mienh zoux. Baamh gen se mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix wuov oc. Mbic kangv oc, naaiv deix maiv haih hiuv, maiv haih tiuv zong-zei nyei mienh, corc se bun ninh mbuo ganh ginv orv sin gunv jienv ninh mbuo. Maiv haih tiuv nor zong-zei naaic, ninh mbuo maiv sienx ni. Nor zong-zei gorngv mbuo loz-hnoi mienh naaic hnangv nor sienx daaih oc, mbuo nyei zong-zei hnangv nor sienx daaih, daaih zuqc hnangv nor zipc, maiv haih tiuv. Dongh naaiv nyungc mienh maaih orv sin, maaih orv maaih sin hnangv, maaih nziaamv hnangv, maiv haih tiuv zong-zei nyei mienh dongh naaiv. Naaiv deix mienh, naaiv deix maiv haih tiuv zong-zei nyei mienh, corc se bun ninh mbuo ganh ginv nyei orv sin gunv jienv ninh mbuo. Hnangv naaic, mv deix orv sin naaic gunv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv zuqc zaangc haaix nyungc lorqc. Yie mbuo yiem baamh gen freedom nyei, oix zoux haaix nyungc daaih zoux, oix zaangc haaix nyungc zaangc. Mv zaangc haaix nyungc aengx mbuo daaih yiem jienv nyei. Yie mbuo daaih zoux yietc nyungc mv zoux lorqc, mv baac yie mbuo daaih mv daic daaih yiem nyei. Yie mbuo nyungc mv zaangc, yie mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc sienx haaix nyungc longx, mv baac yie mbuo daaih yiem nyei nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv. Mv baac mbuo mv dungx sienx ninh mbuo oc. Mbuo sienx nyei Yesu, mbuo oix zuqc sienx nyei Tin-Hungh, mbuo oix zuqc mingh zoux, oix zuqc sienx longx, oix zuqc mingh buoqc zaangc longx, oix zuqc gan longx Tin-Hungh oc. Da'faam nyungc, maaih Singx Lingh nyei mienh, hnangv nor, spiritual people, maaih Singx Lingh nyei mienh, maaih Singx Lingh dorh nyei mienh se tiuv hnyouv, se haih tiuv hnyouv nzuonx daaih lorz buatc Yesu, yaac maaih Singx Lingh dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei maengc haih ziangh biouv gitv, yaac maaih hnyouv hnamv mienh, maaih noic, maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv, maiv zoux maux, maiv ceng-hlo. Naaiv deix yietc zungv leiz-latc maiv haangh. Ging-Sou ninh nor gorngv, gorngv mbuo maaih Singx Lingh dorh mienh, mv deix naaiv yietc zungv naaic leiz-latc maiv haangh. Mbuo zoux duqv aqv. Mbuo haih zoux nyei. Mbuo maaih Singx Lingh dorh mienh, Singx Lingh dorh jienv mbuo zoux. Maaih korv-lienh mienh hnyouv, maaih noic, maaih sienx fim longx, maaih buatc mienh dorh leiz nyei, zieqv leiz nyei mienh, dorh leiz nyei mienh, taaih ganh dauh zoux gauh longx mbuo, mbuo tutv mbuo ganh njiec, zatv ganh njiec, mbuo oix zuqc taaih mbuo gorx-youz gauh longx mbuo nyungc wuov. Hnangv naaic Singx Lingh dorh nyei mienh se dongh naaiv, dongh nyungc leiz-latc oc. Yiem eix wuov, Singx Lingh dorh nyei mienh se haih zieqv duqv maaih hnyouv oix laengz zingh Tin-Hungh ndo haic nyei en fai za'eix. Maaih Singx Lingh dorh nyei mienh naaic, ninh mbuo haih hiuv Tin-Hungh tengx ninh mbuo liuz, oix zuqc zieqv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh tengx yie mbuo daaih, oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Oix zuqc maaih cuotv daaih laengz zingh Tin-Hungh. Daux gaux ziangh maaih laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo zoux se maaih maengc ziangh nyei. Yie mbuo nyei hnoi zoux jiex daaih nyei jauv oc, fai duqv jiex daaih nyei jauv naaic, za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh oc, ceix bun yie mbuo nyei fuqv. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo ceix maaih maengc ziangh nyei oc, mv zuqc guangc maengc oc. Zieqv duqv Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei en ndo haic wuov, Singx Lingh dorh mbuo naaic hnangv nor oc. Da'yietv Ko^lin^to oc, da'nyeic zaang 9 daaih 10 yiemc gorngv, mv baac hnangv Ging-Sou gorngv, m'zing maiv buatc jiex, m'normh maiv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv taux nyei sic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun hnamv ninh wuov deix mienh. Mv baac maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic Tin-Hungh longc Singx Lingh bun mbuo hiuv, weic zuqc Singx Lingh zaah toux nyungc-nyungc, liemh Tin-Hungh ndo jiex nyei za'eix yaac zaah duqv toux. Hnangv naaic, mengh baeqc fai Singx Lingh zoux nyei gong oc. Mv dauh Singx Lingh naaiv hnangv nor oc. Singx Lingh tengx mbuo, dorh mbuo, yienx mbuo nyei hnyouv, yienx mbuo nyei maengc, liemh Tin-Hungh ndo jiex nyei dorngx ninh yaac hiuv toux nzengc. Ninh se daaih hiuv daaih dorh mbuo. Gunv bun Singx Lingh dorh mbuo oc. Gunv bun Singx Lingh dorh mbuo nor, mbuo duqv longx, zoux haaix nyungc duqv longx, zoux haaix nyungc cing-nzengc, zoux haaix nyungc yaac horpc Tin-Hungh nyei hnyouv oc. Zoux haaix nyungc dongh mbuo buoqc zaangc nyei Tin-Hungh naaiv ninh horpc nzengc ninh hnyouv. Mbic wuov, maaih Singx Lingh dorh nyei mienh se haih sienx yiem Tin-Hungh nyei, haih sienx yiem Tin-Hungh za'gengh ndo haic nyei sic. Za'gengh oix zuqc sienx oc, mbuo maaih Singx Lingh dorh nyei mienh oc. Yie sienx nyei oc, yie sienx gorngv mv maaih Singx Lingh dorh yie nor, yie sienx Tin-Hungh daaih taux ih zanc. Mv maaih Singx Lingh dorh yie, Tin-Hungh mv zien nor, sienx Yesu yaac mv tengx yie nor, yie yaac mv maaih maengc aqv oc. Yie duqv ziex nzunc oc. Duqv ziex nzunc yie zoux nyei sic naaic, ei hnyouv hanc zoux yaac waaic mi'aqv. Ei yie maaih baengc fai nyei ziangh hoc yie yaac mv duqv maengc ziangh aqv oc. Mv baac yie mv maaih baengc jiex, yiem yie sienx Tin-Hungh daaih taux ih zanc. Yie mv zuqc bueix ndie-biauv gorngv hlaax baav nyieqc fai norm baav leiz-baaix fai, yie mv zuqc bueix jiex fai yietc i buo hnoi fai yietc hnoi fai yietc muonz fai, yie mv zuqc bueix jiex. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh ndo jiex, Singx Lingh dorh mbuo zaah toux naaiv oc, ndo jiex hlo jiex nyei en dongh naaiv. Baac yie mv duqv zoux nyei jauv oc, Yie mv duqv hiuv duqv Singx Lingh dorh yie naaic maaih taux ih zanc oc, tengx yie naaic, Tin-Hungh tengx yie naaic taux ih zanc naaic, ndo haic nyei en naaic. Yie sienx Tin-Hungh daaih lamh buangv 40 hnyangx naaiv oc, yiem daaih mv maaih yietc nyungc oc, mv zoux yietc nyungc yiem daaih dongh naaiv yiem. Mbuo mbuox mbuo muoz-doic maah, gunv sienx maah Tin-Hungh naaiv oc, gunv sienx maah, gunv dorh mbuo daaih sienx maah, goiv hnyouv sienx aqv. Mbuo mangc maah, wangc daaih lov naaic, lamh daaih buangv 40 hnyangx aqv, ninh sienx Yesu daaih, mv baac daaih longx nyei niaa. Ninh hmuangx doic daaih longx nyei oc. Ninh corc duqv fu'jueiv hlo nzengc aqv, ninh corc duqv fu'jueiv gauh camv oc. Gaengh sienx Yesu wuov zanc wuov, sienx Yesu wuov zanc wuov duqv dauh i dauh fu'jueiv yaac daic nzengc mi'aqv. Mv baac sienx Yesu daaih duqv buo dauh, dauh hlo jienv daaih oc, camv jienv daaih, duqv juqv dauh oc. Aamen. Ndo haic Singx Lingh dorh mbuo, Singx Lingh tengx mbuo, Tin-Hungh tengx mbuo nyei en. Se gorngv maiv Tin-Hungh nor, daic mi'aqv. Maiv Tin-Hungh nor, yie yaac mv yiem naaiv. Yie mbuo duqv ih zanc mingh benx haaix dauh oc? Benx ganh dauh fuangc, ganh dauh sux seng oc, yie haiz yie mv hiuv oc. Hnangv naaic, mbuo zuqc zieqv taux naaiv oc, ndo haic nyei en tengx mbuo. Tin-Hungh maaih en ceix ndo haic. Mv dungx laanh zanc Tin-Hungh nyei mengh oc, duqv laanh zanc Tin-Hungh nyei mbuox. Haiz mienh daanh mbuo nyei Tin-Hungh mbuo zuqc mv duqv caux mienh daanh mbuo nyei Tin-Hungh oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh jangx jienv naaiv oc, ndo haic. Yiem 12 yiemc oc, da'yietv Ko^lin^to fih hnangv nyei, ninh gorngv taux mbuo maiv zeiz zipv baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo zipv nyei se Tin-Hungh paaiv daaih nyei Singx Lingh, weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ceix bun nyei nyungc-nyungc. Dongh naaiv oc, mbuo zipv nyei se Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei Singx Lingh naaic. Tin-Hungh ceix bun mbuo naaic beu mbuo nyei ziangh maengc aqv. Daaih yietc hnyangx jiex hnyangx daaih longx nyei oc, yietc hlaax jiex hlaax longx nyei, mv maaih haaix nyungc. Mbuo daaih mv zuqc zoux haaix nyungc daaih njiec naaiv gox aqv oc. Mbuo daaih hlo longc naaiv, gox longc naaiv, gox longc naaiv, mbuo daaih longx nyei oc. Tin-Hungh zaah mbuo naaic hnangv nor dorh mbuo. Yiem setv mueiz waac, se gorngv haaix dauh corc maiv gaengh duqv Singx Lingh dorh meih, dorh yaac maiv gaengh duqv njoux nor, dongh mbuo hnamv haic nyei Njoux Ziouv, Njoux Ziouv Yesu, fai oix heuc meih ih hnoi gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih, gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih. Goiv hnyouv naaiv joux waac, mv daan gorngv dongh mv gaengh zipv sienx nyei mienh hnangv, mv baac yie bun mbuo mengh baeqc gorngv mbuo sienx daaih nyei mienh fih hnangv nyei goiv hnyouv aqv. Goiv hnyouv zanc ganh siang-yungz jiex. Gorngv meih mv goiv hnyouv, meih mv gaengh duqv siang-yungz jiex lorqc, meih sienx liuz mv baac meih zuqc goiv hnyouv, goiv ganh nzunc hnyouv. Daauh nzunc naaic mbuo goiv hnyouv zipv sienx Yesu, fin-saeng dorh mbuo sienx Yesu guangc zuiz. Da'nyeic nzunc naaic mbuo ganh aqv, mbuo ganh zuqc hlo jienv mingh, hlo jienv mingh, yietc kang faix yietc kang oc, liuz mbuo zuqc lorz jienv Tin-Hungh nyei en ndo jienv mingh, liuz mbuo guangc jienv mingh, liuz mbuo goiv hnyouv, goiv hnyouv, mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo za'gengh duqv longx, mbuo za'gengh yietc liuz duqv longx. Hnangv naaic, da'nyeic nyungc, bun meih ih hnoi oc, haih duqv bieqc taux Tin-Hungh nyei guoqv, benx ninh nyei yietc biauv mienh, yaac maaih sienx fim yiem ninh. Da'faam, se gorngv haaix dauh corc benx gu'nguaaz hopv nyorx yiem sienx Yesu nyei jauv nor, meih oix zuqc bun Singx Lingh dorh ziouc haih hlo benx domh mienh. Aamen. Benx domh mienh oc. Tov Singx Lingh dorh mbuo dauh dauh oc. Gorngv mbuo mv gaengh maaih Singx Lingh dorh mbuo, mv gaengh haiz Singx Lingh heuc mbuo zoux horpc nyei jauv fai goiv hnyouv nzuonx daaih nor, mbuo gunv bun Singx Lingh dorh mbuo oc, haih hlo yiem domh mienh. Hnangv naaic mv maaih Singx Lingh dorh mienh se benx gu'nguaaz hopv nyorx. Mangc gaax oc, beiv taux gu'nguaaz hopv nyorx se mv gaengh hiuv nyungc aqv, se hopv nyorx nyei oc. Hopv maaih nyorx fai hopv nyorx ndongh fai oc, hnangv naaic gorngv hungh nyorx fai oc. Hnangv naaic se mv hiuv nyungc, beiv taux hnangv nor. Gorngv mbuo haih nyanc hnaangx nor, mbuo benx domh mienh aqv. Mbuo sienx longx aqv, mbuo nyungc wuov, mbuo haih nyanc hnaangx. Hnaangx se domh mienh nyanc, nyorx se gu'nguaaz hopv. Hnangv naaic, gu'nguaaz se mv gaengh hiuv haaix nyungc, se lunx haic, se mbuo zuqc dorh ninh, dorh ninh hlo. Domh mienh nor, mbuo haih hlo aqv, haih zoux bieqc cuotv aqv, haih zoux nyanc aqv, bieqc cuotv aqv. Mbuo nyanc duqv hnaangx aqv. Nor meih mbuo ganh siang-yungz jiex, meih mbuo maaih Singx Lingh dorh nyungc wuov oc, eix leiz hnangv nor. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.